Ech muss soen, heiansdo gëtt een immens rosen an awer och trauereg, well wann et engem, ech soen elo op gutt Lëtzebuergesch, net schäisegal ass, ob déi Summeren ëmmer méi waarm ginn, ob mer wierklech den nächste Generatiounen eng onerdréiglech Hëtzt hannerloosse wäerten, datt mer ëmmer méi Waasserproblemer kréien, dass eis Bëscher nach méi futti wäerte goen, kuckt Iech emol un, a wéi engem Zoustand se elo sinn. Jo, wann engem dat net schäisegal ass, da muss een einfach rose ginn, wat e Freide geschitt ass. Majo, den Ëmweltministère huet erausginn, wéi eis Bilanz an der Reduktioun vun den CO2-Emissiounen 2025 war. Oder anescht gesot, Hu mer eis Ziler erreecht, wat d'CO2-Reduktioune betrëfft, jo oder nee als Lëtzebuerg? An den Tenor vum Communiqué vum Ëmweltministère, deen ass, Yes, mir hunn dat erreecht. A wann een da genau liest, dann ass wierklech eigentlech genau de Contraire de Fall. Vun de Gebaier verfeele mer eis Ziler flagrant. Do ginn d'Emissiounen erop amplaz erof. Do verfeele mer eis Ziler ëm 25,9 Prozent. Am Beräich vun der Industrie gesäit et net wesentlech besser aus. Do verfeele mer eis Ziler ëm 31,4 Prozent, och wa se d'lescht Joer en Dibbelchen erofgaange sinn. Am Beräich vun der Landwirtschaft verfeele mer eis Ziler zwar net esou schlëmm, mee d'Emissioune ginn erëm erop. Dat heescht, déi grouss Konklusioun, dat ass, eis Emissioune ginn a wichtege Beräicher erëm erop amplaz erof. Just am Transport erreeche mer eis Ziler nach an duerfir gesäit et insgesamt net esou schlecht aus. Mee am Transport muss mer eis och der Realitéit stellen. Dës Regierung wëll erëm Plug-in-Hybride méi ënnerstëtzen, da wäerten eis d'Emissiounen erëm fortlafen. Dës Regierung huet decidéiert an der Tripartite, dass Diesel a Bensinn erëm méi bëlleg gëtt. Dat wäert erëm Tanktourismus unzéien. Dat heescht, och do wäert et net esou weidergoe wéi geplangt. Ech muss ganz éierlech soen, Wann an engem anere Ministère esou eng katastrophal Bilanz verëffentlecht gi wär, wou e seng Ziler a wesentleche Beräicher esou verfeelt géifen, ma da wär en Opschräi duerch d'Land gaangen, dann hätte sech x Leit opgereegt a gesot, Kann der net sinn, eis Wirtschaft kënnt op den Hond oder Gott weess wat. A scheinbar hei elo, wou et ëm eist Klima geet, ëm d'Erhalt vun eise Liewensgrondlagen, Do ass et roueg an den Ëmweltministère mécht, wéi wann alles gutt wär. Mär als Mouvement Ecologique wäerten eis weiderhin géint déi Politik vum Laisser-faire äusseren. Mir maachen och e kloeren Appell un dës Regierung, endlech de Klimaschutz eescht ze huelen an net einfach dovun ze schwätzen, mir wëllen d'Leit net nerven a mir maachen hei oder do eng kleng Moossname. Dës Regierung ass verpflicht, endlech ze soen, datt mer eng Transformatioun vun dëser Gesellschaft brauchen, vun der Wirtschaft hin a Richtung nohalteg Entwécklung. Mir kënnen net weider nokucken, wéi eis Liewensgrondlagen, och d'Biodiversitéit an d'Klima futti ginn. Mir sinn dat eise Kanner schëlleg. Et kann een net nokucken, dass si an enger Welt misste liewen, wou et ëmmer méi waarm gëtt, ëmmer manner Waasser do ass an eis Bëscher vreckt ginn. A jo, mir wäerten d'Regierung, d'Chamber an alleguer weiderhi ganz konsequent interpelléieren. Merci fir Är Ënnerstëtzung a wann Dir méi wëllt wëssen iwwer dës Stellungnam, da kuckt op www.meco.lu eran.